do tahe porsuk ni parngoluan on. Boi ma ho haduan gabe jolma na hasea molo laho marjalang. Oi, si marhua do bubuangon kuciho. Songon i ma ibana lae, marangan-angan. Ala ni hapogoson on. Pe ma di ho, tor begu aha naeng diangan-angan ho. Nang pola sai berharap ho gabe jolma na hasea. Ho pe jolma na pogos do. Boha ma carana gabe hasea ho? Olo lae, huboto do jolma na pogos ahu. Alai unang pola sampe songon i pandokmu tu ahu. Kan emang toho do. Embokmu ho. Boto ho ile. O inong. Huboto aha jambaranku na mangolu on. Songon i ma tulang, marangan-angan di parngoluan on. Huboto be aha jambaranku na mangolu on. Anggo limpir hepeng ni damang dainang i suara on, marjalang do iba. Binoto sude iba laho. Laho ongkos pe naeng marutang damang dainang. Anggo pala pasingkolaon iba pe tulang, sahat tu SMP, na targabis tano ma na damang dainang. Ndang huboto be songon dia tutu di parngoluan on, tulang. Boh, boasa dohononmu songon i bre? Ndang adong na so tupa di Tuhan i, tupa do sude i. Molo adong niatmu na laho marjalang, laho ma ho. Alai ingot natuamu do damangmu di na di huta. Boto lungunmu di pangarantoan i, asa gabe jolma na hasea ho. Olo tulang. Lulu ma jo sabola Siborongborongan. Godang na menerima parkarejo disi. Manang i tu Tarutung an. Asa adong karejo. Boi pe annon. Molo adong do parkarejoan sabola Siborongborongan dohot sabola Tarutung an, hulului pe tulang. Mana tau adong nasibhu annon boi ahu karejo disi. Ingot ma i bre. Olo tulang. Unang turgale ho. Olo tulang. Mangan torus, lulu ma torus sampe dapot. Olo tulang. Oke? Olo tulang, mauliate tulang. Oke. Laho ma tulang da. Olo, olo tulang. Laho ma tulang. Olo tulang. Nenek tulang da. Olo, oke, laho ma tulang. Olo, olo. I ma jo naeng tutu bah. Lulu ma jo sabola Siborongborongan, sabola Tarutung an. Boh, adong batu jam perusahaan. Wah. Tulang, aha i, jauh do hita na parkarejoan i, ani aha i, perusahaan i. Lurus ho, lurus, ndang holan dohonon i, adong do pempletna i. Oke, tulang, tulang, tulang. Oke, oke, oke. Wah. On do naeng nidok ni aha i, perusahaan i. Semoga diterima ahu di perusahaan on. Tulang. adong nilo kerja. Tolong, tulang, tulang. Mangapa ndang adong na nilo? Tulang, tulang. Ndang adong tu tujuan na sampang apa laho ho. Holan au, Tulang. Ate, Tulang, Tulang. Uli so tusi ho hata, uju ma na sampang. Bang, holan. Ima ma bagasta, Tulang. Oh, betul. Oh, Tulang. Ah, toho ma, wah. Asero, wah, berengku, berengku. Bang, mauliate ma, Tulang. Ala ni podam, Tulang, i. Oke, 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 ma. Jadi, ya, aku lebih kuda-kuda waktu sinari aja. Oh, Tulang. Ase, wah, ase. Oh, Tulang. Beka masih mau ngopi, Tulang.